Na qai yaca ko Vita Turua. O yau na turaga ni Bukama. Qaqu turaga ni koro vakacegu kena gauna. Qaqu sa mai vakavinavinakataki ni vakalevu na veivakararamataki e yacovi mamutou mai nikua. Na TLTB mata. A otaki tu mo toka kena koya me mamudau rogo tu. Mamudau tolavea ni tabeke vakacegu mamu yayalo na yaliali ka ru tara no me na veigauna sa deu. Ia nikua na ledru sa mai yaco nikua na turaga Yanu, na Vuanirewa, na turaga reki na Tui Nawaka, ga tu le no reki mamu ya mata nikua, na turaga levu na Roko Tui Ba. Ga na kaya vakalesilesi veitaravi mamu sa tolavi koru eri no koto na siga nikua. Kena koya le mamu ya vakavinavinakataki ni. E kotaki kei siro mai na Kalou nikua. Me sirovia mai na cola dredre mamu naki tu kina. Baleta mamu sa tolavea no koe. E kena cola ni veivakatorocaketaki me tiko mai koe, e kotaki me mamu lesu. Na bula dravudravua mamu dau tu kina i mata. I mata, mamu sa vakalekaleka, au sa yabaki 62 koe. Au sa tolavea no sa rui dredre vakalevu na cola i na tu e sawa. Sa sau levu na isau ni vodovodo. Sa sau levu na isau ni vodovodo ni waqavuka. Mamu sa matara no, e kena koya. Lemutou yaco mai nikua. Kena mata ni wai vou i vukei mamu. Na lemutou yaco mai nikua, koya qi marautaki ni ya, qu vakavinavinakataki. No koto na turaga levu na Ratu. Mai na vanua vakaturaga i Tamusua. No koto na turaga levu na Tui Yasawa. No koto na turaga levu na Tui Teci. No koto na turaga na Ratu ina dela ni vanua vakaturaga e Vanuakula. Me qu koya leqa. Vinadu vakalevu. Vinadu mutu sa sucu ga me ko mutu maya. Mo mutu donia na gauna koya. Qi tamu koya no me qu kota me qu qi koya no. Mutu sucu mai, mutu mai donia, mo mutu lavetia cake na iyaliyali sa tau tu nikua. Ka qu qulu mai na gauna koya me qu vakamocele gauna vei kemutou, le vakatia. No koto reki na turaga na Vuanirewa. Na iliuliu ni TLTB Viti. No koto reki na turaga levu na Tui Nawaka. No koto reki na Roko Tui Ba. Mamu sa vakavinavina reki na siga nikua. Ina interview lekeleke baletia na vanua ina tikina ko Yasawa. Mai qai levutou reki na vakacegu. Ka sobu timutou lemutou vunisuya na vanua me timoce kina nikua. Mutu moce sara vakavina. O mutu mutu sa brand taki na tu Yasawa. Mutu sa kau mai na kalougata ena siga nikua. Noqu koya leqa vakatilia, vinadu vakalevu. Me vakalougatataki ni mutu.